nema više dobri sveta, one lepe 65, kad smo bili na svečari kod kumova, naših starih. Vizio je voz kosanke, dok smo stigli do Palanke, severac je duvo lada, kako ne bi vlada. I čim smo stigli vidnu kum, svoju ženu Sido, ostaljaj Bog te vido. Spremila nam kuma naša za užinu paprikaša, hladne kremenadle i par sarmi s vakom. Mesto leba, mesa bela, princes grofne vangla cela, suvišljiva i koljiva i rezance s makom. Se samo setim, ali se nekad i dobro jelo baš. Do večere vreme kratko, za kitni kez i za slatko, da otkriješ što ne vredi, jer se kuma ne uvredi. Kdo to se vidi? Naš kumpera, dipl agronom, reč ovo, reč onom, sve uz vino, portugizer, i gutljaj, sam. Ne zapiram, smo malo snimali. Taman smo bili gladi, kada se začu Sido, večeru Bog te vido. Odjedaret, astal šaren, sos paradajz, krompir bajren, filešnice, kupromincle, karabatak svakom. Na podvarku čurka, zna se ti je čurka, tu je prase, onda torte, razne sorte i rezance s makom. Kad se samo setim, ali se nekad dobro jelo baš. Vejao je sneg po šoru, sedeli smo do predzoru, baba reče, deder kaput, radni dan je, ajmo na put. Nema tu je. Al kumpera, oma skoči, šta to vide moje oči, Sido, ne daj nikom kaput, prvo frušluk, onda knaput. Vredna kuma, ne sluša prve peše, Imamo komentarje okoli, ja? Pa malo krajni svidno, ali še no, ja, tako. Smo se zamatrali, svojo vlogo opravili. I rezanci s makom, kad se samo setim, al se nekad dobro jelo. No, zdaj pa je zapakano, kleten. Zdaj moram